we're asking people, please, in the Toronto and Peel and in the North Bay region, please just stay at home. I know it's difficult. C'est en quelque sorte un test de confiance. Le premier ministre Doug Ford demande à plus de 4 millions d'Ontariens de rester à la maison, alors que les restrictions s'assouplissent graduellement dans le reste de la province. Pas de restrictions supplémentaires, mais on demande aux propriétaires de commerces non essentiels des régions de Toronto, de Peel et de North Bay de patienter au moins jusqu'au 8 mars pour ouvrir leurs portes. Une décision réclamée par certains experts en santé publique, mais qui ne fait pas du tout l'unanimité. Tout à fait décevant. On espérait vraiment pouvoir réouvrir avant la fin du mois. Annie Mésange évalue que sa petite boutique de Toronto a été fermée 162 jours depuis le début de la pandémie. Je me pose des questions parce que si on regarde ce qui se passe en Europe, ce qui se passe dans le reste du Canada, ce qui se passe aux États-Unis, les petites boutiques indépendantes ont le droit d'être ouvertes. Les PME, depuis le début de la pandémie, ont démontré qu'elles peuvent servir leur clientèle en toute sécurité. C'est dommage de voir que la seule politique qui est encore mise de l'avant par le gouvernement Ford est une politique de confinement. Un mal nécessaire, selon certains médecins. On a tous hâte, bien sûr, de sortir des restrictions qui sont imposées en ce moment. Par contre, il n'y a rien qui laisse à croire qu'on est en position de relâcher les restrictions. Surtout que dans certaines régions, comme celle de Peel, le nombre de cas liés à des variants augmente sans arrêt. Ça nous inquiète. On dénombre 60 cas de variants dans notre communauté, explique le médecin hygiéniste en chef de Peel. Mais la région de York, grâce à des indicateurs plus encourageants, pourra bénéficier de la levée de l'ordre de rester à la maison. La réouverture des commerces non essentiels, mais aussi des salons de coiffure et des salles d'entraînement, sera possible dès lundi. Ici Colin Côté-Paulette, Radio-Canada, Toronto.